Саккунпа килӗшӳллӗн тӑлӑх ачасене хваттерпе тӳлевсӗр тивӗҫтермелле. Ҫакӑн валли патшалӑх укҫа уйӑрать пулин те кӑлтӑксем тупӑнсах пыраҫҫӗ. Пулӑшӑва нумай ҫул кӗтекенсен хӳтлӗх прокуратурӑра шырама тивет. Ҫурт-йӗр уйӑрас йывӑрлӑх мӗнпе ҫыхӑннӑ тата ҫак кӑткӑс ыйтӑва республикӑра мӗнле татса параҫҫӗ? Кун пирки черетлӗ сюжетра. Мӑн Сӗнтӗрте пысӑк савӑнӑҫлӑ лару-тӑру пулса иртрӗ. Тӑлӑх ачасем ак ҫак виҫӗ хутлӑ ҫуртра кӗтнӗ хваттерӗсене тивӗҫрӗҫ. Хваттерсем пысӑк, ҫутӑ та таса. Тӑлӑхсене уҫӑпа тивӗҫтернӗ ятпа район администрацийӗнче прокуратурӑра тӑрӑшакансем саламларӗҫ, ӑнӑҫу сунчӗҫ. Уява надзор тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хутшӑнни ахальтен мар. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасем саккунпа килӗшӳллӗн хваттере илме район администрацийӗнче черете Пилӗк-ултӑ ҫул каяллах тӑнӑ, анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. Муркаш районӗн прокуратурине пӗлтӗр тӑватӑ ашшӗ-амӑшсӗр тӑрса юлнӑ ача жалобӑсемпе пынӑ. Вӗсен прависене хӳтӗлес тесе Муркаш районӗн прокуратури суда заявленисемпе тухнӑ. Суд прокурорӑн заявленисене тивӗҫтернӗ, ачасене хваттер памалла тесе йышӑну кӑларнӑ. Ун хыҫҫӑнах лав вырӑнтан тапраннӑ. Аукцион ирттерсе муниципалитет ултӑ хӑтлӑ хваттер туяннӑ. Ҫакӑн валли хыснаран ултӑ миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ҫакӑнта хваттерсемпе тивӗҫтермелли вӑхӑт ҫитнӗ ҫулхи ачасем 41 пӗтӗмпе вӗсем, ну, 18 ҫул ҫитменнисемпе пӗрле шутласан ал тӑхӑр ача тӑрать тенӗ черетре. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫула Паянхи куна ултӑ, ултӑ мӗн тӑлӑх юлнасем валли хваттерсем илнӗ темелле ӗнтӗ. Паян тӑваттӑшне партӑмӑр, тепӗр иккӗшне ҫитес вӑхӑтрах паратпӑр ключсене. Ну, тата пилӗк ача валли кӑҫал тата пухса хӑварнӑ-ха. Унна валли коллегинче хваттерсем шырӑпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак задачӑна пирӗн пурнӑҫламалла. Специалистсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, тӑлӑхсене тӑваткал метрсемпе вӑхӑтра тивӗҫтерме укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗрри чӑрмантарать. Ҫапах та ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнисен прависене хӳтӗлесси прокуратура органӗсенче малти вырӑнта тӑрать. Йӗрке хуралҫисем ҫитменлӗх пирки ҫийӗнчех республика правительствине пӗлтерни кӑткӑс лару-тӑрӑва татса пама пулӑшнӑ. Ҫапла пӗлтӗр республикӑра ҫурт-йӗр ҫавӑрма хушма 132 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Енри 208 тӑлӑх ыйтӑвне тивӗҫтерме май панӑ. 124 хваттере прокуратурӑна явӑҫтарнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ уйӑрнӑ. Пӗртӑван Анастасийӑпа Ольга Матвеевасемшӗн ҫак кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Аппӑшӗпе йӑмӑкӗ малашне пӗр хутра юнашар хваттерсенче пурӑнӗҫ. Пысӑк хӑтлӑскерсенче пурин валли те вырӑн ҫитӗ. Икӗ пӳлӗмлӗ хваттерсене уйрӑм хутса ӑшӑтмалла тунӑ. Эппин, коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн те перекетлӗрех тӳлеме пулӗ. Ытти хуҫа та кунта тӑхтамасӑр пурӑнма куҫма хатӗр. Халӗ эпӗ медколледжра фармацевта вӗренетӗп. Кайран вӗренсе пӗтерсессӗн эп кунта куҫасшӑн хамӑн профессипе. Хваттерӗ питӗ пысӑк, хӑтлӑ, мана килӗшет. Халӗ эп хваттер снимать тӑватӑп. Ключисем панӑ хыҫҫӑн эп ҫакӑнта хамӑн япаласене илсе килесшӗн, эп тата пурӑнасшӑн. Прокуратура ӗҫченӗсем иртнӗ ҫул тата кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта тӑлӑхсемпе ҫыхӑннӑ ҫурт-йӗр саккунне пӑснӑ 460 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 23 ҫынна явап тыттарнӑ. Уйрӑммӑн илсен, аукционсем вӑхӑтра ирттерменни тӗл пулнӑ. Кун пеккине Ҫӗмӗрле, Комсомольски тӑрӑхӗсенче асӑрханӑ. Тӑлӑха сӑлтавсӑр черетрен кӑларнине вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнче шута илнӗ. Тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑш-пӗр ачасене пачах черете тӑратма килӗшмен. Вырӑнти администрацисене представлени тӑратнӑ хыҫҫӑн кӑна вӗсен прависене хӳтӗлеме май килнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.